ʻO tāʻu i pātoʻi ia ʻōrua i ʻamu. Et quelques heures auparavant, Te tahi noa tau hora nā mua noa atu. Adam était prêt à mourir avec sa femme. ʻUa ineine ʻo Atamu e pohe, e peʻe hoʻi tōna hoa. Et maintenant, Adam blâme Ève. E ʻia ʻo Atamu e faʻahapa nei ia Eva. Et même aussi blâme en même temps Dieu de l'avoir créé. E ʻua faʻahapa atoʻa i te Atua i te poieteraʻa iāna. Et peut-être, imaginons-nous ce soir, mes chers amis. Pēneiaʻe paha e feruri tātou i teie pō. Peut-être Adam dit ceci, Dieu, c'est à cause de toi. E tē parau ra ʻo Atamu ē, ʻo ʻoe te tumu. Et si tu n'as pas créé cette femme-là, ʻĀreʻa paʻi ʻoe i poiete mai i te vahine. Et remarquez comment le péché peut-il détruire même l'amour parfait de Dieu. E ʻite tātou e nāhea te hara ʻia vāvāhi noa atu i roto i te hōʻē oraraʻa maitaʻi roa tā te Atua i poiete. Et lorsque Dieu demanda à Ève, E i tō te Atua aniraʻa ia Eva. Ce que Ève a fait. E aha tā Eva i rave? Alors, Ève répondit ceci. Teie tā Eva i parau. Le serpent m'a séduite et j'en ai mangé. E ʻua haʻavare mai te ʻōfī, e ʻua ʻamu vau. En d'autres termes, mes chers amis, c'est comme s'il avait dit ceci. Mai te mea ra, ʻua parau atu Eva i teie. C'est la faute du serpent que toi, Dieu, toi qui as créé ce serpent-là. ʻO te ʻōfī te tumu, ʻo ʻoe te tumu nō te mea nā ʻoe i poiete mai te ʻōfī. Alors, Ève aussi accusa Dieu à ce moment-là. E ʻua faʻahapa atoʻa ʻo Eva i te Atua. Et ce jour-là, Taua mahana ra. Alors, Adam et Ève se retrouvèrent condamnés à mort. ʻUa faʻahapahia ʻo Atamu e ʻo Eva i te faʻahaparaʻa nō te pohe. Et pour les empêcher de manger de l'arbre de vie. E ʻia ʻore rāua i ʻamu faʻahou te rāʻau nō te ora. Alors Dieu les chassa du jardin d'Éden, leur demeure. E ʻua tuʻuhia rāua i rāpae i roto i te ʻō i Ētene. Parce que le démon avait dit qu'ils ne mourraient pas. Nō te mea ʻua parau te temoni ē ʻaita rāua e pohe. Mais la Bible nous dit ceci. Teie te parau a te Pīpīria. Tous les jours qu'Adam vécut furent de 930 années. E te puʻe mahana o Atamu ʻua tae i niʻa i te 430 matahiti. 930. 430. E 930. Et Adam et Ève découvrirent trop tard qu'il était le démon. E mai te mea ra ʻua maoro roa tō Atamu e Eva i terā, teie te temoni. Alors la question qui se pose, quels sont les effets de la désobéissance ? Te uiraʻa e ui i teie pō, e aha te hotu ʻia ʻore nei te hōʻē taʻata e auraro? Alors nous pouvons dire les conséquences de la désobéissance sont Te hotu o te auraro ʻoreraʻa i te Atua. La douleur, Te māuiui. La souffrance, Mau tā. Les larmes, Te roimata. La déception dans la vie, Peʻapeʻa i roto i te oraraʻa. Et même aussi la mort. Te pohe. Mes chers amis, il est facile de reprocher Dieu ʻO here mā, mea ʻōhie roa i te faʻahaparaʻa i te Atua. Pour les souffrances et les catastrophes de ce monde aujourd'hui. Nō te mau māuiui e te mau ʻati atoʻa o teie nei ao. Mais je peux vous dire ce soir, Nehenehe rā vau e haʻapāpū i teie pō. C'est Satan qui est réellement responsable de tout cela. ʻO Tātane te tumu o teie mau ʻino atoʻa. Et la Bible dit ceci, Tē parau ra te Pīpīria i teie. Que Satan est menteur et le père du mensonge. E haʻavare ʻoia, e metua nō te feiā haʻavare. Il a été meurtrier dès le commencement. E i riro ʻo, e peʻapeʻa ana ʻōna mai te ʻōmuaraʻa mai. Et Satan ne se tient pas dans la vérité. E ʻaita ʻo Tātane i roto i te parau mau. Car il n'y a pas de vérité dans Satan. Nō te mea, ʻaita e parau mau i roto i Tātane. Parce qu'il est le père du mensonge. Nō te mea ʻoia te metua nō te haʻavare. Oui, le diable trompe et détruit tout. E tē haʻavare nei te tiaporo e tē vāvāhi nei ʻoia. Et le livre de l'Apocalypse nous dit ceci. Teie tā te ʻApotarupo e parau mai nei. C'est pourquoi réjouissez-vous. E teie nei, ʻa ʻoaʻoa. Et vous qui habitez dans les cieux. E te mau raʻi ra. Mais malheur à la terre et à la mer. E ʻati rā hoʻi tō te fenua e tō te raʻi. Car le diable est descendu vers vous. Nō te mea ʻua pau mai te tiaporo i ʻō tōna. Animé d'une grande colère. E riri rahi hoʻi tōna. Sachant qu'il a peu de temps. Mā te ʻite e taime poto tōna e toe ra. Alors nous pouvons dire que le conflit entre Christ et Satan E parau tātou ē, te ʻaroraʻa i roto i te Metia e ʻo Tātane. Se poursuit encore sur la terre. Tē tāmau noa nei ā i niʻa i te fenua nei. Le diable est en colère contre tous ceux qui veulent suivre Jésus. E riri rahi tō te tiaporo te feiā atoʻa e peʻe ia Ietu Metia. Et l'apôtre Pierre nous dit, Tē parau ra ʻo Petero ē. Soyez sobres. E haʻapaʻo maitaʻi. Veillez. E faʻaitoito. Votre adversaire, le diable, rôde comme un lion rugissant. Tē haere nei hoʻi tō ʻoutou ʻenemi, ʻo te tiaporo, mai te hōʻē riona e ʻuʻuru ra. Cherchant qui il dévorera. I te ʻimiraʻa i te taʻata e pau iāna. Chers amis, même si Satan va utiliser tous les moyens pour attaquer ce monde, Moho haere noa atu e faʻaʻohipa ʻo Tātane i te mau mauhaʻa atoʻa nō te ʻaro i teie nei ao. Alors le Dieu de la création, lui, a un plan pour recréer la terre. Te Atua o tei poiete, tē vai ra tāna faʻanahoraʻa nō te faʻaʻāpī faʻahou i teie nei ao. Et par le moyen et par le sang précieux de son Fils Jésus, Nā roto i te faʻanahoraʻa nā roto i te toto o tāna tamaiti ʻo Ietu. Et qui a payé notre dette sur la croix. E ʻua ʻōfoi tā tātou hara, tō tātou mau hapa atoʻa i te tātauro. Oui, par lui seul nous pouvons avoir la vie éternelle. Nā roto noa iāna e roaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Et Satan utilisa le roi Hérode. ʻUa faʻaʻohipa ʻo Tātani i te ariʻi ʻo Herota. Pour détruire l'enfant Jésus. Nō te haʻamau i te tamaiti ʻo Ietu. Mais Satan a échoué. ʻAita rā ʻo Tātani i pūtiʻa. Et il essaya de tenter Jésus dans le désert. E ʻua tāmata iāna i roto i te mētēpara. En le soumettant à trois grandes tentations. I te tāmataraʻa e toru faʻanahoraʻa. Alors Satan échoua de nouveau. E ʻaita ʻo Tātani i manuia. Et puis Jésus a eu la victoire sur les tentations de Satan. E ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu i niʻa i te mau tāmataraʻa a Tātani. Et Satan incita la foule à détruire Jésus sur le calvaire. E ʻua tūraʻi ʻo Tātani i te nahoʻa taʻata ʻia tūraʻi ia Ietu i niʻa i te Kalivari. Et à partir de ce moment-là, I taua taime ra. Il fut un ennemi battu pour toujours. ʻUa riro ʻo Tātani ei ʻenemi ʻo tei pau e a muri noa atu. Oui, un ennemi battu. E ʻenemi teie ʻo tei pau. Et je peux dire ce soir, mes chers amis, Jésus est le plus fort. Nehenehe vau e parau ia tātou i teie pō ē ʻo Ietu te mea pūai aʻe. Il eut le calvaire. I vai na te Kalivari. Mais il eut aussi la résurrection. I vai atoʻa na te tiʻafaʻahouraʻa. Gloire à Dieu. Faʻahanahana ia te Atua. Et Dieu nous donna son Fils. E ʻua hōroʻa mai te Atua i tāna tamaiti. Et son Fils se donna lui-même en mourant sur la croix pour toi et pour moi ce soir. E ʻua hōroʻa Ietu iāna iho nō te pohe nei i te tātauro nō ʻoe nōʻu. Et Satan montra devant tout l'univers. E ʻua faʻaʻite ʻo Tātani i mua i te ʻunivera atoʻa. Quelle sorte de créateur il est. E aha teie i poietehia e te Atua i tōna hōhoʻa mau. Et il montre encore aujourd'hui. E tē faʻaʻite noa nei ā i teie mahana. Comment il va gouverner ce monde. E nāhea ʻoia i te faʻatere i teie nei ao. Et c'est pour cela qu'il y a des tornades, des tremblements de terre, mes chers amis. E nō reira tē vai ra te mau mataʻi pūai, te mau ʻāueueraʻa fenua. Même la souffrance, la maladie. E tae noa atu i te māuiui, te maʻi. Voilà l'œuvre de Satan, mes chers amis. Teie te ʻohipa a Tātani. Mais la bonne nouvelle, Parau ʻāpī ʻoaʻoa ra. C'est que notre planète, Tō tātou paraneta, qui a été attaquée par Satan, ʻo tei ʻarohia e Tātani, va bientôt être délivrée. E fātata roa e tātarahia, faʻaorahia. Parce que Dieu a un plan pour détruire Satan. Nō te mea faʻanahoraʻa tā te Atua nō te haʻamau ia Tātani. Et la Bible dit ceci. Teie tā te Pīpīria e parau nei. Je te fais disparaître, chérubin protecteur. E haʻamau atu vau iā ʻoe e terupi tāmarū. Je fais sortir du milieu de toi un feu qui te dévore. E haʻapō mai au i te tahi auahi nō roto iā ʻoe nō te rave iā ʻoe. Et je te réduis en cendres sur la terre. E faʻariro vau iā ʻoe ei rehu auahi. Oui, Dieu détruira Satan. Nā te Atua e haʻamau ia Tātani. Et la terre retrouvera la paix qu'elle avait perdue au commencement. E ʻitehia te hau i niʻa i te fenua mai mutaʻa ra. Oui, mes amis. ʻOia mau te mau hoa here. Jésus revient bientôt pour restaurer cette terre attaquée par Satan. E hoʻi mai Ietu fātata roa nō te haere mai faʻaʻāpī faʻahou i teie ao, Oui, il ne reviendra plus comme cet humble homme de Galilée. ʻEita rā ʻoia e hoʻi faʻahou mai mai te taʻata haʻehaʻa nō Tarirea. Plus comme un condamné accroché à une croix. ʻEiaha mai te faʻautuʻahia i niʻa i te tātauro. Mais comme le roi des rois. Te ariʻi o te mau ariʻi. Le Seigneur des seigneurs. Te Fatu o te mau fatu. Revêtu de l'autorité royale. ʻO ʻahu mai i tōna ʻahu ariʻi. Oui, chers amis, à chaque cœur agité ou solitaire. E te mau ʻāʻau atoʻa e ʻōtau ana, e tōʻaroʻaru nei. À chaque âme meurtrie ou coupable. Te mau vārua atoʻa e faʻahapa ra i ʻoto iho. Et à tous ses enfants sur cette planète rebelle. E tāna mau tamariʻi atoʻa i niʻa i te fenua o tei ʻōrure i te hau. Jésus adresse cette invitation pleine d'amour. Teie te piʻiraʻa a Ietu ʻo tei ʻī i te aroha. Et qui nous dit ce soir, Tē parau mai nei tātou. Venez à moi. E haere mai ʻoutou iāʻu nei. Vous tous qui êtes fatigués et chargés. E te feiā atoʻa i haʻa rahi, e te teimaha. Et je vous donnerai du repos. E nāʻu ʻoutou e faʻaora. Et le verset 37 nous dit ceci. ʻĪrava 37. Je ne mettrai pas dehors celui qui vient à moi. E ʻo hoʻi tē haere mai iāʻu nei, e ʻore roa e haʻapaehia e au. N'est-ce pas merveilleuse, mes chers amis, E ʻere ānei mea ʻoaʻoa, mau hoa here? Cette bonne nouvelle que Jésus nous donne. Teie parau ʻoaʻoa tā Ietu i hōroʻa mai. Et au milieu des souffrances, des déceptions de la vie, E i rōpū i te peʻapeʻa e te māuiui o te oraraʻa. Jésus est toujours présent. Tē peʻe hoʻi Ietu ia tātou. Et Dieu dit, je ne t'oublierai jamais. Tē parau ra te Atua, eʻita ʻoe e haʻamoʻehia e au. Parce que tu es mon fils. Nō te mea e tamaiti ʻoe nāʻu. Parce que tu es ma fille. Nō te mea e tamahine ʻoe nāʻu. Je ne t'oublierai jamais. Eʻita ʻoe e moʻehia e au. Même on peut dire que Dieu comprend votre chagrin. Nō te mea e ʻite mau Ietu i tō ʻoutou peʻapeʻa. Parce qu'il est passé par là aussi. Nō te mea ʻua nā reira atoʻa mai nō Ietu. Oui, on peut dire que les larmes sont un langage que Dieu seul peut comprendre. ʻOia mau te roimata taʻata, e parau atoʻa e nehenehe te Atua e māramarama i te reira. Même Jésus, il a ressenti cette souffrance. E ʻua māuiui atoʻa Ietu i taua autā ra. Lorsque ses bourreaux ont enfoncé les clous dans les mains de Jésus. I tō te mau taʻata pātitiraʻa i tōna nau rima i te tātauro. Mais Jésus a souffert seul à ce moment-là. Terā rā, ʻua māuiui Ietu ʻōna anaʻe i taua taime. Mais Jésus avait compté sur ses disciples. ʻUa taiʻo hoʻi Ietu i niʻa i tāna mau pipi. Mais personne n'était là pour le soutenir. ʻAita hōʻē noa aʻe i reira nō te tauturu atu iāna. Personne. ʻAita hōʻē noa aʻe. Il a ressenti cette souffrance lorsqu'il était seul sur la croix. ʻUa ʻite ʻoia i taua māuiui ra i tōna tiʻaraʻa ʻōna anaʻe i te tātauro. Oui, enveloppé de ténèbres. ʻUa ʻahuhia i te pōiri. Mais Jésus avait tant besoin d'être soutenu. E ʻua hinaʻaro rahi Ietu ʻia tauturu atoʻahia ʻōna. Mais il espérait voir le visage de Pierre à ce moment-là. ʻUa hinaʻaro ʻōna e ʻite atu i te hōhoʻa o Petero i taua taime. Celui qui avait dit : Jamais je ne t'abandonnerai. ʻO tei parau ē, ʻeita roa e faʻaruʻe iāʻu. Mais personne n'était là. ʻAita hōʻē noa aʻe i reira. Oui, personne. ʻAita hōʻē noa aʻe. On raconte l'histoire d'un pasteur d'une église. Faʻatiʻahia ra te ʻāʻamu nō te hōʻē ʻorometua. Mais avant de donner son sermon ce matin-là, Hou rā ʻoia e aʻo ai i te reira poʻipoʻi. Alors il invita son vieil ami d'enfance. E ʻua tītau manihini i tōna hoa i tō rāua ʻāpīraʻa. Auquel il a beaucoup de respect. Nō te mea te taʻata paʻari mea auraro roa ʻōna i te taʻata. Mais il est aussi un ministre de Dieu. E te taʻata paʻari e tāvini atoʻa nō te Atua. Alors, on lui demanda de partager à l'assemblée la plus déchirante et la plus belle expérience de sa vie. E ʻua uihia ʻōna e paraparau i te oraraʻa o tei orahia e faʻahiahia e ana i roto i tōna oraraʻa. Et le vieil homme s'avança. E ʻua haere mai te taʻata paʻari. Et raconta son témoignage. E ʻua faʻatiʻa i teie ʻāʻamu. Un père, son fils et un ami de son fils. Te hōʻē metua tāne, tāna tamaiti, e te hoa o tāna tamaiti. Naviguaient tranquillement sur l'océan. Teie rātou e tere nei i niʻa i te moana. Et tout semblait calme à ce moment-là. Mai te mea rā, ʻua hau te mau mea atoʻa i taua taime. Et quand tout à coup il fut surpris par une violente tempête. E ʻua tae te hōʻē taime, ʻua tupu mai ra te tahi mataʻi rahi. Alors, les vagues étaient tellement hautes. E mau vāveʻa rarahi. Et qu'il était impossible de rejoindre la côte. E ʻaita e tae faʻahou i te pae tātahi. Le père, malgré toutes ses expériences de marin, E te metua tāne, noa atu te ʻaravihi i te ʻohipa horopahi. Alors, il ne pouvait plus contrôler la barque. ʻAita roa faʻahou iāna i te tāpeʻa i te poti. Et la barque se renversa. E ʻua huri atu ra te poti. Et les précipitant tous dans l'océan. E ʻua marua pauroa rātou i roto i te moana. Alors le père eut le temps de saisir la corde de secours. ʻUa roaʻa rā i te metua tāne i te haru mai te taura tauturu. Mais maintenant, Teie rā. Le père devait prendre la décision la plus déchirante de sa vie. E au te metua tāne ʻia faʻaoti i te hōʻē faʻaotiraʻa peʻapeʻa roa aʻe i roto i tōna oraraʻa. Alors, à quel enfant devait-il lancer l'autre bout de la corde ? I te hea tamaiti tāna e taora te tahi pae o te taura. Mais il n'avait que quelques secondes pour décider. Te tahi noa tau tetoni faʻaotiraʻa. Alors le père savait que son fils était un chrétien sincère. ʻUa ʻite rā te metua tāne, tāna tamaiti, e teretitiano pāpū teie. Et il savait aussi que l'ami de son fils ne connaissait pas Jésus. ʻUa ʻite atoʻa ʻoia ē te hoa o tāna tamaiti, ʻaita e fārerei atu ra iā Ietu. Alors, avec une grande douleur au cœur, E mā te māuiui i te ʻāʻau. Qu'on ne peut comparer à la hauteur de ces vagues déchaînées. E ʻore roa e faitohia i te teiteiraʻa o te mau vāveʻa. Le père lança à son fils. E ʻua hiʻo atu ra te metua tāne i tāna tamaiti. Il lança ces paroles. Teie tōna reo. Il disait à son fils : Teie tōna reo i tāna tamaiti. Mon fils, E taʻu tamaiti. Je t'aime. ʻUa here vau iā ʻoe. Mon fils, Taʻu tamaiti. Je t'aime. ʻUa here vau iā ʻoe. Et je suis désolé. Te peʻapeʻa ra vau. Et le père lança l'autre bout de la corde à son ami. E ʻua rave i te taura, ʻua taora atu ra te tahi hopeʻa i te hoa o tāna tamaiti. Le ramena à la barque. E ʻua huti mai i niʻa i te poti. Et pendant ce temps, I taua atoʻa taime. Son fils disparaissait dans les profondeurs de l'océan. E ʻua moʻe teie tamaiti i roto i te hohonu o te moana. Et son corps n'a jamais été retrouvé. E te tino o teie tamaiti, ʻaita i ʻitehia. Et à ce moment-là, Taua taime ra. Il y eut un moment de silence. Mai te mea rā, ʻua muhu ʻore noa te taʻata. Ensuite, le vieil homme continue. E muri mai, te taʻata paʻari ʻua tāmau ai tāna ʻāʻamu. Le père savait que son fils serait sauvé lorsque Jésus reviendra. ʻUa ʻite te metua tāne, tāna tamaiti faʻaorahia, ʻia hoʻi anaʻe mai ʻo Ietu. Et il ne voulait pas que l'ami de son fils ʻAita ʻōna i hinaʻaro ʻia ʻore te hoa o tāna tamaiti puisse passer l'éternité sans Jésus. ʻIa ora i te ora mure ʻore ʻaita ʻo Ietu. Et c'est pourquoi il sacrifia son fils afin de sauver son ami. Nō reira e pūpū tūtia ai tāna tamaiti. Eh bien, son visage s'illumina et ajouta ceci. E mai te mea ra i taua taime ra, ʻua ʻanaʻana mai ra tōna mata. Et il dit à l'assemblée, E ʻua parau i te nahoʻa taʻata. Je suis ce père ʻO vau te metua tāne qui a sacrifié mon fils. ʻO tei hōroʻa i tāʻu tamaiti ʻia pohe. Eh bien, savez-vous pourquoi ? ʻUa ʻite ānei ʻoutou nō te aha? Et pour retrouver un autre fils, ʻIa nehenehe au ʻia fāriʻi i te tahi metua. qui est votre pasteur aujourd'hui. ʻO tō ʻoutou ia ʻorometua i teie mahana. Oui, votre pasteur, l'ami de mon fils. ʻOia tō ʻoutou ʻorometua, te hoa ia o tōʻu tamaiti. Alors, chers amis, Hoa here mā. Combien grand peut être l'amour de Dieu pour nous ce soir ? Auē te here rahi nō te Atua ia tātou i teie pō. Notre Père céleste a sacrifié son Fils unique pour nous. Tō tātou Metua i te ao ra, ʻua hōroʻa tūtia mai tāna tamaiti nō ʻoe, nōʻu. Afin que nous soyons sauvés. ʻIa nehenehe tātou e faʻaorahia. Et cette décision a été aussi terrible pour Dieu aussi. E taua faʻaotiraʻa ra, e faʻaotiraʻa teimaha nō te Atua. De voir l'agonie de son Fils sur la croix. I te hiʻoraʻa i te autaʻaraʻa o tāna tamaiti i niʻa i te tātauro. Parce que c'est la seule façon de nous sauver du péché, mes chers amis. Nō te mea, teie noa te rāveʻa nō te faʻaora ia tātou i te hara. Et un jour, Te hōʻē mahana. Et j'ai confiance. E ʻua tiʻaturi vau. Oui, très bientôt. Fātata roa. Ce Jésus reviendra. E hoʻi mai ʻo Ietu. Et mettra fin à toutes les souffrances de cette vie. Nāna e haʻamau i te mau māuiui o teie nei ora. Et Satan aussi sera définitivement et totalement détruit. E reira ʻo Tātani haʻamau, mau, mau roa hia. Et ce soir encore, mes chers amis, Teie pō, mau hoa here. Dieu nous lance des cordes de secours. Tē taora mai nei te Atua i te taura ia tātou. Et ne voulez-vous pas saisir la corde de la vie éternelle ? ʻIa ānei ʻoutou e hinaʻaro e haru i te taura nō te ora mure ʻore? Ne voulez-vous pas saisir la vie en Jésus ? ʻIa ānei ʻoutou e hinaʻaro e haru i te ora i roto ia Ietu? Alors, il vous faut prendre une décision ce soir. E ʻoi ʻoutou ʻia faʻaoti i te hōʻē faʻaotiraʻa i teie pō. Qui sera votre Seigneur et votre Maître ? ʻO vai tō ʻoutou Fatu e tō ʻoutou Arataʻi? Et je peux dire ce soir que cette décision est une affaire de vie ou de mort. E parau tātou ē te faʻaotiraʻa, e parau nō te pohe, ʻaore rā nō te ora. Et cette décision est entre vos mains. E te reira faʻaotiraʻa tei roto i tō ʻoutou rima. Chers amis, choisissez ce soir même Mau hoa here, maʻiti i teie pō. Votre Maître et votre Seigneur. Tō ʻoutou Fatu e tō ʻoutou Arataʻi.